Hello friends, chwng khe lamsogo norokno hai hai ani YouTube channel o. Hwnkhe tabuk na Aguli thana hwnwi ongkhorjak bike number plate naharnani bagwi. Hwnkhe norokno phunukgwi ang video. Hwnkhe ang khe break khainai, hwnkhe ang norokno phunukgwi manglak ah jaga je somo thangmani pore ang norokno video phunukgwi. Hwnkhe norok naitongdi ani video no soi soi. Hwnkhe o bike ni number plate thepnani bagwi ang tabuk thangwi tongo. Hwnkhe obo hwnkhe ani ya dara ni bike. Hwnkhe bo thangliya, hwnkhe bo ano rohorkha. Hwnkhe ang tabuk thepaina hinai o bike ni number, hwnkhe norok bai wngjaknai di. Ram tongo o bike, mane racing ni bagwi hwnkhe chalokgo aram nango. Hwnkhe norokno aro thangmani pore video phunukgwna. Already tabuk showroom o sokphai rok ang, bike nai tongo oro. Joto TVS company Pulsar. Hwnkhe norok nana hwnkhe nai mano o showroom o. Champanagar o. Bike mar mar no. Friends, hwnkhe obo hwnkhe baire tikhlaijak o jaga o, mane colour rok, design rok, hwnkhe je oro tongmani bebak no bisingo tongo, hwnkhe Bajaj rok norok nugwi mankha na, hwnkhe chwng o jaga no bike nao, hwnkhe norok nukgwna ang teibo twrwk twrwk bisingo. Final hwnkhe pura number complete wngwi thepai paikha. Hwnkhe tabuk borok number plate rok buini rok tongo, tamni bagwi hwnkhe registration card swnamnani bagwi je number rok nakha. Hwnkhe yango bike tongo. Hwnkhe tabuk ang thangna digwi nugwi tongkha, watwi bo wai tongkha. Twrwk twrwk hwnkhe malai phai norok bai video jotono.